Nyob rau puag thaum ub ntawd, ces txawm muaj ib tug hluas lub npe hu ua Ntxawg. Nws kuj muaj hnub nyoog li 17 18, uas tab tom nyiam nyiam tham hluas nkauj thiab yeej tau tau luag lawm ntag. Ces Ntxawg txawm mus tham nws dab laug ib tug ntxhais lub npe hu ua Sua. Sua lawv lub zos los kuj mus ib xuab moos tawm kev xwb. Thaum mus txog nrab kev ces txawm muaj peb txoj kev los mus sib tshuam. Ib txoj kuj yog mus rau lwm lub zej lub zos lawm, ib txoj kuj yog mus rau puag tim lawv tej liaj tej teb. Tsis tas li xwb, nyob rau ntug kev sib tshuam ntawd los kuj muaj ib co pob zeb phaw twm ntau ntau nyob pawg lug qab kev qaum kev puab dib puab daub rau puag nram tej tim tej lawm. Tab sis ho muaj ib lub pob zeb mas loj luaj nkaus li ib chav tsev nyob kiag rau pem qaum kev. Lub no mas ho loj dua cov tag nrho. Ces Ntxawg txawm tuaj mus tham nws dab laug tus ntxhais, thiab hmo ntawd kuj yog thawj hmo uas tuaj mus tham xwb. Hmo ntawd Ntxawg mus txog ces Ntxawg thiaj li mus nyob ntawm Sua lawv phab ntsa tsev. Nyuam qhuav nrog Sua tham lus li 5 nas this xwb, ua cas txawm siv muaj kiag ib tug hluas tuaj nyob kiag ntawm Ntxawg sab nrog Sua tham lus, yam nkaus li nkawd twb yeej sib paub zoo tshaj Ntxawg lawm. Tab sis ua cas tus hluas ntawd nyob zoj li plaub tsib nas this thiab xwb, ces nws txawm hais rau Sua hais tias, Ab Sua, lig lig lawm thiab, es kuv yuav rov qab mus tsev lawm, lwm hmo tso kuv rov qab tuaj. Ces nws txawm sawv mus lawm. Ntxawg ho nrog Sua nyob, nkawd sib tham luag ntxhi, ces Ntxawg thiaj li nug Sua hais tias, Sua, ua li tus hluas puas tas nws yog leej twg, thiab lawv lub tsev nyob qhov twg? Sua thiaj li teb hais tias, Kuv kuj tsis paub nws zoo thiab, tab sis mas nws hais tias lawv lub tsev nyob puag nraum kev sib tshuam uas yuav mus lawm puag tim lub zos no. Ntxawg thiaj li rov qab nug ntxiv hais tias, Ua li koj puas tau pom tus neeg zoo li cas, thiab nws twb tuaj nrog koj nyob tau ntev li cas lawm? Sua thiaj li rov qab teb ntxiv hais tias, Kuv tseem tsis tau pom nws lub ntsej lub muag dua li, thiab nws nyuam qhuav tuaj nrog kuv hais lus tau li plaub tsib hmo no xwb. Ces hmo ntawd Ntxawg thiab Sua nkawd txawm nyob sib tham ib chim, ces Ntxawg txawm rov qab mus tsev lawm. Muaj ib hmo Ntxawg rov qab tuaj mus nrog Sua nyob, ces tus hluas ntawd txawm rov qab tuaj thiab. Ntxawg thiaj li nug tus hluas ntawd hais tias, Ob tus npawg, ua li koj lub npe hu li cas thiab koj tsev nyob qhov twg? Ua cas zoo li kuv tsis tau pom koj dua li yom? Ces tus hluas ntawd thiaj li teb hais tias, Ob, kuv lub npe hu ua Thoob no. Peb lub tsev ces twb yog lub nyob puag nram peb txoj kev sib tshuam, es yog lub loj loj pem qaum kev ntag ne. Kuv twb pom pom koj tuaj mus dhau kev thiab mas. Yog koj tsis xav li cas no ib ntsis kuv mam coj koj mus saib peb tsev los tau los mas npawg. Es ua li koj lub npe ho hu li cas? Ntxawg thiaj li qhia Ntxawg lub npe rau nws tag, ces hmo ntawd nkawd kuj tsis nrog Sua nyob ntev. Nkawd txawm ob leeg ua ke mus saib npawg Thoob lub tsev lawm. Thaum nkawd los txog mus txog ntua ntawm kev sib tshuam, ua ciav pom muaj ib lub pob zeb loj loj nyob pem qaum kev li hais tiag. Ces npawg Thoob txawm thau tau ib yam zoo li yav tooj liab ntev nkaus li ib ntiv tes no, coj mus khob li peb teg ntawm lub pob zeb ntawd. Ua cas txawm li cia li muaj lub qhov rooj qhib plho, pom npawg Thoob tsev neeg nyob nplawg ntias sab hauv tsev, sawv daws tseem tab tom noj tshais zom zaws. Thaum lawv pom dhawv nkawd xwb, ces sawv daws txawm sawv zom zaws los mus hu tias, Ob, me tub, koj tuaj los los tsev, los nrog peb noj tshais. Ntxawg thiaj li mus saib mas kuj yog neeg ib yam nkaus li peb thiab, txhua tus kuj nyob txhij zog hauv tsev. Npawg Thoob los kuj muaj ib tug muam lub npe hu ua Nkauj Nag no, tab tom tiav kiag hluas nkauj, yog ib tug zoo nkauj heev. Thaum Ntxawg pom dheev npawg Thoob tus muam xwb ces Ntxawg cia li saib ob peb muag los saib yeej tsis dhuav li. Nkauj Nag los kuj ua lub ntsej muag luag ntxhi saib ntsoov tuaj thiab. Thaum ntawd Ntxawg los kuj tseem nco tau tias ua cas twb yog yav tsaus ntuj lawm sav, cas thaum los nyob hauv lawv tsev ua cas ho yog yav nruab hnub lawm thiab. Ces Ntxawg nrog lawv tsev neeg nyob ib me chim, Ntxawg txawm hais rau npawg Thoob tias, Ab npawg, kuv tuaj ntev ntev lawm thiab ces kuv yuav rov qab mus tsev os. Npawg Thoob thiaj li qhib plho lub qhov rooj rau Ntxawg tawm plaws los mus rau sab nraum zoov no, ua cas Ntxawg cia li tsim dheev los, ho yog pw saum txaj, ho hnov qaib tab tom qhuav zom zaws twb yuav kaj ntug. Tag kis sawv ntxov hnub ntawd Ntxawg sawv los, nws txawm xav hais tias, Ab, puas yog nag hmo kuv npau suav xwb tiag ne? Kuv twb mus tham dab laug tus ntxhais Sua ntag na, ua cas kuv twb ho los pw hauv tsev no thaum twg lawm, kuv cia li nco tsis tau lawm thiab ne? Ntxawg mas xav zoj tau, ces Ntxawg thiaj li taug kev mus puag nram kev sib tshuam, mus saib seb puas muaj raws li nws tau mus pom. Thaum Ntxawg mus txog puag nram kev sib tshuam ua cas tsis pom muaj ib lub tsev nyob qhov twg li. Tsuas muaj tib lub pob zeb loj loj nyob pem qaum kev uas Ntxawg niaj hnub dhau kev tuaj mus pom xwb. Ces Ntxawg thiaj li mus kov kov mus ncig saib ob peb lwm mus mus los los, los yeej yog kiag lub pob zeb xwb. Ntxawg txawm ua tib zoo saib mus saib los, ab, ua cas no npawg Thoob wb twb los txog ntua ntawm no, wb twb nyob kiag ntawm no, es tus npawg Thoob thiaj li muaj ib qho dab tsi coj los khob khob ntawm no, thiaj li qhib tau lub qhov rooj rau wb nkag mus tau sab hauv na, ua cas txawv ua luaj no ne? Ces Ntxawg pheej xav mus xav los xav tsis tawm li, Ntxawg thiaj li rov qab los tsev lawm. Hmo ces Ntxawg txawm rov qab tuaj mus nrog Sua nyob, ces Ntxawg txawm tuaj ntsib npawg Thoob tab tom nyob ntawm kev tshuam tos, ces Ntxawg tuaj txog ces ob leeg txawm ua ke mus. Ntxawg txawm xav zoj tias, ab, ces kuv lam sim npawg Thoob seb nws yog los neeg yog dab tiag ne. Ntxawg thiaj li mus nug npawg Thoob hais tias, ab npawg, ua cas wb niam niaj zaus ua ke tham hluas nkauj, es kuv lam nug koj seb ua neeg nyob no koj ntshai dab tsi tshaj xwb? Kuv mas kuv tsuas ntshai noob neej tej riam phom mas txwv xwb, ua li koj ne? Npawg Thoob txawm teb hais tias, o, npawg Ntxawg, kuv tsis tau qhia rau koj xwb vim hais tias kuv tseem muaj ntsis txaj muag rau koj thiab. Qhov tseeb tiag mas kuv tsis yog noob neej li koj lawm na, kuv yog dab nas kos liab xwb. Mas yam uas kuv ntshai tshaj ces kuv tsuas ntshai noob neej tej pob kws liab xwb. Tab sis wb twb ua phooj ywg, wb twb tseem niaj hnub mus tham hluas nkauj li no, kuv los ntseeg koj siab thiab. Kuv txawm hais qhia rau koj li no los koj tsis txhob ceeb tsis txhob ntshai kuv na. Tab sis kuv ho lam nug koj ib los seb koj ho xav li cas, vim hais tias wb yeej niaj zaus ua ke mus tham ib tug hluas nkauj thiab xwb. Yog hais tias koj lam mus tham ua si xwb es koj tsis yuav tiag no ces kuv qhia rau koj hais tias kuv yeej nyiam Sua heev, thiab kuv yeej xav yuav nws heev. Ua li koj xav li cas xwb npawg? Ces Ntxawg xav xav ces Ntxawg txawm teb tias, o npawg Thoob, koj hais li ko los kuj tsis pom qab yuav teb koj li cas, vim hais tias kuv kuj nyiam Sua heev thiab. Tab sis ua li no, tos kom zoo caij zoo nyoog tso, seb wb leej twg npab ntev ces nws yog leej twg sev, wb leej twg npab ncab ces nws yog leej twg nyab xwb mog. Ces txawm hais los ces Thoob thiaj teb tias, ua li tau kawg los mas. Ces Ntxawg kawm ua ke mus tham hluas nkauj lawm. Ua cas tau kiag li ob peb hnub tom qab xwb, Ntxawg txawm cia li los mob mob noj tsis tau ib lub mov, sawv tsis tau mus nrog Sua nyob li lawm. Ces muaj ib tag kis sawv ntxov Ntxawg txawm sawv los mloog mloog zoo li nws tus kheej kuj ib nyuag nquag zog. Ces Ntxawg txawm xav zoj hais tias, ab, ua cas tau peb lub hmo no kuv cia li tsis tau mus nrog Sua nyob li lawm ne? Ntshe kuv yuav mus saib nws thaum yav nruab hnub no seb nws nyob li cas lawm. Thaum Ntxawg mus txog ntua rau puag nraum Sua lawv zos, ua cas Sua lawv tsev neeg tseem nyob nplawg ntiag tsis mus ua teb li. Ntxawg thiaj li mus nug lawv tus dab laug tias, dab laug, Sua puas nyob lawm os? Ces lawv tus dab laug uas yog Sua txiv thiaj qhia hais tias, o me tub, Sua ces twb mob mob tau peb hnub no sawv tsis tau mus qhov twg li, es peb tseem txhawj txhawj tas zog li os. Ntxawg thiaj li mus xauj kiag hauv txaj ua cas Sua pw nrom ncees qi muag nti, ntsej muag daj tseem, hu hu los tsis hnov tsis teb li. Ces Ntxawg thiaj li xav zoj tias, o, ntshe yog tus npawg Thoob coj Sua lawm tag npaum zoo no na. Ntxawg thiaj li tig xam ib ncig tsuas nrho lawv lub tsev ua ciav muaj ib nthwv pob kws liab dai kiag rau ntawm lawv tus ncej tag. Ntxawg thiaj li mus muab kiag ob lub coj los nram rau tsuag, muab cuam tsuag tsi rau puag tim tej qab txag qab txees, rau puag saum tej ru tsev tej qab nthab, rau puag tim tej ces kaum tsev tej qhov chaw ti ti, ntxim li yuav muaj tej yam uas nws lub qhov muag tsis pom uas tsam nws nraim rau hauv thiab. Ntxawg muab pob kws dhawv tsuag, muab pob kws txawb cuag tsi tag nrho. Ces hnub ntawd Ntxawg nrog Sua lawv tsev neeg nyob nyob zov Sua tau ib hnub, txog ntua rau thaum lub hnub tiaj lias puag tim npoo roob lawm ces ua cas txawm hnov Sua hu hu hauv txaj tuaj hais tias, niam thiab txiv, neb dua twg tag lawm os? Kuv tshaib plab heev li. Thaum hnov dheev li no ces sawv daws thiaj li mus xauj ua ciav Sua twb rov qab hnov lawm. Lawv thiaj li nrhiav mov zoj zeeg rau Sua noj tag, ces Ntxawg txawm nrog Sua nyob nyob ib nyuag chim twb tsaus ntuj nyo lawm. Ntxawg mam li rov qab los mus tsev. Thaum Ntxawg los mus dhau plaws ntawm ntug zos ntawd xwb, ua cas txawm pom nws tus npawg Thoob pw chev cees ntawm ntug kev, tib tug sab sab ho ib ce mas los ntshav liab vog xwb. Ntxawg thiaj li nug hais tias, Ob npawg, yog li cas rau koj, cas koj ho yuav zoo li no? Npawg Thoob thiaj li qhia hais tias, Ob npawg Ntxawg, twb yog kuv yuav mus coj Sua los yuav ua poj niam no, tab sis kuv tseem coj Sua mus nkaum qab txag es kuv mam li nrhiav kev rau Sua wb tawm mus los xwb. Ua cas tos kuv nco, sawv daws twb ciam cia li xuas pob kws liab txawb tuaj rau kuv, ua rau kuv sab kawg nkaus li. Kuv thiaj li los ib hnub tas no, kuv qhuav los txog qhov no xwb, kuv mus tsis taus li lawm. Es koj pab nqa kuv tus yuam sij no coj mus khob rau puag tom lub pob zeb tom kev tshuam tod. Koj mus hais kom kuv niam thiab kuv txiv lawv tuaj coj kuv os npawg. Ces npawg Thoob thiaj li tho tau ib yav tooj liab ntev nkaus li ib ntiv tes no coj cev kiag rau Ntxawg. Ntxawg thiaj li ceev nrooj los mus txog ntua puag nram kev sib tshuam uas muaj lub pob zeb loj loj nyob pem qaum kev. Ntxawg thiaj li xav zoj hais tias, Ab, lam mus sim khob ib zaug seb, li npawg Thoob hais ib zaug seb puas zoo li cas ne. Ces Ntxawg txawm mus plhws zog lub pob zeb, thiaj muab yav tooj liab coj mus khob peb teg, nrawm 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 no tag nrho. Ua ciav txawm pom Nkauj Nag los mus qhib kiag lub qhov rooj, thiab hu luag ntxhi tias, Nyob zoo os, koj tuaj los? Thaum ntawd ces Ntxawg twb tsis muaj sij hawm teb Nkauj Nag li. Ntxawg tsuas hais tau hais tias, Tam sim no npawg Thoob raug mob sab heev nyob puag tim kev tid, nws los tsis taus li lawm, es kom kuv los mus qhia koj niam thiab koj txiv nej mus coj nws los no nawb. Thaum hnov li no xwb ces tag nrho lawv tsev neeg sawv daws thiaj li ceev nrooj mus txog rau puag tim ntug kev. Ua ciav pom npawg Thoob pw da lub lua ntawm kev lawm xwb. Ces lawv sawv daws thiaj li mus sib pab coj mus, npawg Thoob coj los mus txog ntua tsev mam li coj nrhiav tshuaj kho rau. Npawg Thoob niam thiab txiv los hais rau Ntxawg hais tias, Ab me tub, ua koj tsaug uas koj tseem pab tau wb tus tub zoo no. Wb tsuas muaj tib tug tub no xwb, es xyov wb yuav muaj dab tsi los pauj koj tus txiaj ntsig zaum no. Yuav kom zoo wb siab mas thiaj wb yuav tau muaj ib tug ntxhais Nkauj Nag rau koj yuav poj niam lawm xwb. Ntxawg xav xav ces Ntxawg xav xav tias, Ab, ua cas kuv tsis tau pab lawv dab tsi na, cas lawv ho hais li ntawd ne? Ntxawg saib saib ces, Ab, ua cas Nkauj Nag yuav zoo nkauj tag npaum li thiab? Yog luag pub dawb rau yus xwb es yus tseem tsis yuav thiab, ntshe yus ho ruam dhau lawm pob. Ces Ntxawg thiaj li teb hais tias, Yog neb ua niam ua txiv neb lub siab tsis kheev no los kuv mam li yuav neb tus ntxhais los tau. Ntxawg thiaj li pe niam pe txiv, pe lawv tej poj koob yawg koob thiab pe lawv tej dab ncej qhua tag, ces lawv thiaj li muab Ntxawg thiab Nkauj Nag nkawd coj los sib txis ua niam txiv. Ces Nkauj Nag thiaj li yog Ntxawg poj niam lawm. Nkawd sib qawm los ua neej tau peb lub hlis xwb, ua cas nkawd sim muaj ib tug tub, thiab txawm cia li ua rau Ntxawg tsis nco qab hais tias nws yog noob neej li lawm. Muaj ib hnub Ntxawg thiaj li nug Nkauj Nag hais tias, Nkauj Nag, yog ua cas ho muaj nej ib yig tuaj nyob rau ntawm qhov no xwb, es nej cov kwv tij tej txheeb tej ze ne lawv nyob qhov twg tag lawm? Nkauj Nag thiaj li teb hais tias, Twb yog ntau xyoo dhau los, thaum Paj Cai lawv tau swb rog, ces kuv txiv ho yog ib tug uas tau koom tes nrog Paj Cai lawv thiab. Thaum lub sij hawm ntawd ho muaj neeg nrhiav kuv txiv lawv ntes ces kuv txiv thiaj li coj peb khiav los nyob rau ntawm qhov no, tsis muaj ib tug neeg txheeb ze tuaj nrhiav peb li lawm, ces peb thiaj li lam nyob li no lawm xwb. Nkauj Nag hais li no los ntxim li Ntxawg tsis nkag siab thiab, tiam sis qhov tseeb tiag lawv twb raug nom tswv ntiav tuaj muab lawv tsev neeg caum tua tuag tag rau ntawm lawv qhov chaw ntawd, yam uas tsis muaj leej twg tuaj nrhiav mus pom lawv li lawm. Tom qab no lawv thiaj li txia ua ib co dab nas kos liab rau ntawm lub pob zeb no ntawd lawm xwb. Ntxawg thiab Nkauj Nag nkawd los kuj ua lub neej sov siab hlo, yam nkaus li lub neej tsuas muaj nkawd ob leeg lawm xwb, yuav tsis muaj leej twg los txeeb los rhuav tshem tau nkawd li lawm. Nyob rau saum neej no ces Ntxawg twb ploj mus tau peb plaub hnub, niam thiab txiv yeej nrhiav tsis pom, ces lawv yeej fiv yeem tas zog es seb puas pom Ntxawg tshwm qhov twg xwb. Nyob nyob muaj ib hnub ces Ntxawg yawm txiv thiaj li hais rau Ntxawg hais tias, Ab me vauv, ntshe tsis ntev saum no xwb yuav muaj khaub lig cua daj cua dub tuaj ntsawj tuaj ntaus peb sab teb chaws no, ces ntshe peb yuav nyob tsis tau ntawm no lawm. Peb yuav khiav mus nyob rau lwm qhov, tab sis ntshe koj yuav nrog peb mus nyob tsis tau, es koj rov qab mus raws koj niam koj txiv koj kwv koj tij nawb mog. Nyob nyob mus ho yog hais tias tsis muaj koj lub lig cua daj cua dub tuaj ntaus peb sab teb chaws no no ces koj mam li rov qab tuaj nrog Nkauj Nag nyob li qub. Ntxawg txawm quaj quaj hais tias yeej vim Nkauj Nag thiab Ntxawg nkawd ua neej sib hlub ua neej sib swm heev li lawm. Nkauj Nag los kuj yuag quaj kawg nkaus li thiab. Nws thiaj li coj nkawd tus me nyuam tub los rau Ntxawg saib ib muag ua ntej thaum Ntxawg yuav rov qab los mus tsev. Nkauj Nag thiaj li muab tau ib yam tooj liab thiab hais rau Ntxawg hais tias, koj txiv, koj nqa tus yawm sij no mus, es lwm hnub koj rov qab tuaj koj thiaj li qhib tau peb lub qhov rooj no nawb mog. Ntxawg quaj quaj ces Ntxawg txawm txais nkaus tus yawm sij thiab puag lias Nkauj Nag nkawd ob niam tub los ua ke. Nws niag ib pas ntawm Nkauj Nag lub hauv pliaj thiab ces nws sab tes mus plhws saum tus me tub lub taub hau. Pom Nkauj Nag ua kua muag poob sib nthav, ho Ntxawg ua kua muag poob teev yees. Ntxawg qhib plho lub qhov rooj, hla kiag lub kauj ruam qhov rooj dhau mus, ua cas Ntxawg tsim dheev los tseem hnov nws lub siab ncia, hnov lub suab kab noog quaj zom zaws, pom lub hnub tab tom ci nplua tim tshwm tim npoo roob, lub ntuj kaj nrig huv si, hnov cov huab cua thaum sawv ntxov tuaj txias zias ib ce. Ntxawg mam sawv tsees los saib saib tig xam ib ncig, ua cas ho yog nws nyob ib sab ntawm lub pob zeb. Thaum no Ntxawg tseem ua fem feeb tseem ras tsis tau meej, nws mam li hnov ua cas zoo nws tshaib tshaib plab heev, ces nws mam li ua tiag taug kev los mus txog tsev. Niam thiab txiv lawv mam li nug tias, me tub, ua cas koj ploj mus lawm tau peb plaub hnub no, es yog koj mus dab tsi lawm? Tag nrho cov neeg nyob hauv peb lub zos no sawv daws yeej tuaj mus nrhiav tsis pom koj li, thiab peb los yeej fiv ib ob lub yeem tag, rov qab tuaj mus nrhiav los tsis pom koj li thiab, es ua cas hnub no koj ho los tshwm ntawm ko? Ntxawg thiaj li ua tib zoo qhia rau niam thiab nws txiv nkawd, ces nkawd kuj txhawj thiab ntshai tsam Ntxawg mus raug dab lawm. Nkawd thiaj li tau mus nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj ua neeb kho thiab muab qhuas tag, thiaj tau txwv tsis pub kom Ntxawg mus dhau peb txoj kev sib tshuam uas muaj lub pob zeb loj loj puag nrad. Ces Ntxawg twb los nyob nyob tau muaj li kaum tawm hnub ntawd, nws twb tsis nco qab txog dab tsi lawm. Ua cas txawm hnov tias yuav muaj neeg txawv teb chaws uas yog CIA yuav tuaj rau teb chaws Nplog yuav thov tsoom Hmoob txoj kev pab, es sib pab tiv thaiv sab Nyab Laj qaum teb ntawd. Thaum no Ntxawg mam li xav zoj hais tias, ub, ntshe zaum no peb lub teb chaws yuav muaj kev kub ntxhov tiag. Ntxawg thiaj li mam nco dheev txog Nkauj Nag txiv cov lus, ces thaum no nws mam li rov qab mus tshawb seb yav tooj liab uas Nkauj Nag muab rau Ntxawg, Ntxawg muab tso qhov twg lawm. Ntxawg thiaj li mam rov qab mus tshawb tshawb tau, Ntxawg coj los saib saib ua cas zoo li twb qub thiab xeb heev lawm. Ntxawg thiaj li muab riam coj los kuam kuam cov xeb ntawd tawm tag, ua cas rov qab ci ci uas tshiab tshiab tuaj lawm. Thaum no txawm cia li ua rau Ntxawg rov qab kho kho siab, nco nco Nkauj Nag. Ces Ntxawg cia li nqa kiag yav tooj ntawd khiav ceev mus txog ntua rau puag nram kev sib tshuam. Ua ciav tseem pom lub pob zeb loj loj tseem nyob zoo li qub pem qaum kev. Ntxawg twb zoo siab, nws twb ywm rau hauv siab hais tias zaum no thov kom tsis txhob yog li npau suav lawm, thov kom yog tiag tiag, es cia kuv rov qab mus pom kuv tus Nkauj Nag thiab kuv tus me tub nkawd dua ib zaug ntxiv. Txawm yog lub ntuj yuav ntxeev lub teb yuav nphau los kuv yeej tsis thov nrug ntawm nkawd ob niam tub mus ntxiv lawm. Ces Ntxawg txawm muab nws yav tooj liab coj mus khob khob khob, mloog mloog, ua cas ntsiag to lawm xwb tsis muaj twg li qhib qhov rooj li lawm. Ntxawg quaj quaj ncig ncig mus mus los ob peb lwm rau ntawm lub pob zeb ntawd los yeej tsis zoo siab li. Ces Ntxawg txawm rov qab mus khob khob dua los tsis muaj twg los qhib lub qhov rooj dua li thiab. Ntxawg thiaj li ua ib siab rov qab los tsev. Tau ob peb hnub ntawd Ntxawg kho kho siab nco nco Nkauj Nag, mas tseem nco tshaj li ib tug neeg uas yus nco meej meej nyob rau saum neej no thiab. Ntxawg niaj hnub mus ncig mus quaj thiab mus khob lub pob zeb nrad nkaus xwb. Muaj ib hnub Ntxawg twb mob mob los Ntxawg tseem ua tiag peem nws tus kheej kom mus txog puag nram lub pob zeb nrad. Ntxawg mus quaj quaj mus khob khob los tsis muaj leej twg los qhib. Thaum ntawd Ntxawg twb sab sab heev, Ntxawg twb los tsis tau lawm. Ces Ntxawg txawm mus zaum pheeb rau ntawm lub pob zeb ntawd, Ntxawg txawm cia li tsaug zog rau ntawd lawm. Ua cas tos hnov xwb leej twg txawm siv los tsa tsa Ntxawg lawm. Ntxawg mam li qhib kiag qhov muag mus saib ua cas ho yog Nkauj Nag. Thaum no mas Ntxawg zoo siab heev li, Ntxawg thiaj li sawv tsees mus tawm liag Nkauj Nag. Ntxawg thiaj li hais rau Nkauj Nag hais tias, Nkauj Nag, ua cas koj tseem nyob ntawm no? Kuv twb xav hais tias ntshe kuv yuav tsis pom koj ntxiv li lawm no. Nkauj Nag thiaj li qhia rau Ntxawg hais tias, Ntxawg, kuv niam peb twb khiav tag lawm os, tab sis kuv xav tias tsam koj yuav rov qab tuaj ntsib kuv, es kuv thiaj li rov qab tuaj nyob ntawm no tos koj. Kuv twb tos tos koj tau ntev heev tsis pom koj tuaj li, kuv thiaj li lam ua ib siab nyob tos koj mus ua zaum kawg lawm xwb. Tab sis hnub no koj ho rov qab tuaj lawm, ces kuv yuav coj koj nrog kuv mus, es ua li koj puas yuav nrog kuv mus? Yog hais tias koj tsis mus, ces ntshe zaum no kuv yuav mus, kuv yuav tsis rov qab tuaj lawm. Ntxawg quaj quaj ces Ntxawg thiaj li hais rau Nkauj Nag tias, Nkauj Nag, kuv nco koj tag npaum li no, es yog tsis muaj koj kuv yuav tsis paub ua kuv lub neej li. Txawm yog koj yuav mus qhov twg los kuv yuav lawv koj qab, koj nyob qhov twg los kuv yuav nyob qhov ntawd. Nkauj Nag thiaj li rub rhe Ntxawg sab tes, Yog li no los wb mus. Nkauj Nag thiaj li coj Ntxawg nkawd sib tuav tes ua ke mus lawm. Hmo ntawd Ntxawg thiaj li los npau suav qhia rau nws niam thiab nws txiv hais tias, Niam thiab txiv, kuv twb yuav poj niam lawm, es kuv yuav nrog niam tais thiab niam yawm txiv nkawd nyob deb heev li lawm. Es neb ob tug ua niam ua txiv neb tsis txhob quaj, thiab neb tsis txhob nrhiav kuv lawm nawb mog. Ntxawg tsuas los hais li no lawm xwb ces tag kis kaj ntug niam thiab txiv thiaj li mus saib hauv Ntxawg lub txaj, ua ciav tsis pom Ntxawg lawm. Nkawd tseem xav tias ntshe yog Ntxawg sawv mus ua dab tsi lawm xwb, tseem tab tom yuav npaj tshais noj, ua cas txawm sis pom ib tug hluas khiav ua txog siav qhi tuaj txog rau ntawm lawv tsev, thiaj li hais rau Ntxawg niam thiab txiv hais tias, Neb cia li ceev ceev mus lawm puag nraum kev sib tshuam puag nraud, neb tus tub Ntxawg twb mus tuag rau nraud lawm. Thaum no mas ua rau niam thiab txiv poob siab nthav, cia li maj ntuj maj teb kiag mus txog ntua puag nram kev sib tshuam, saib kiag rau pem lub pob zeb loj loj, ces Ntxawg twb mus zaum tuag rau pem, ib ce twb txhav txhav lawm. Niam thiab txiv mas quaj tas zog los tsis pom qab yuav ua cas li. Ces sawv daws cia li sib pab nqa Ntxawg lub cev coj los rau puag tom zos no, mam li coj los ua dab ua qhua lawm xwb. Nyob rau lub nyuag caij ntuj thaum ntawd mas tej tub tej ntxhais uas raug ploj raug seem Zaj me dab neeg no tsuas piav los xaus qhov no lawm xwb. Kuv thov ua tsaug rau nej cov phooj cov ywg cov kwv tij neej tsa sawv daws uas nej tseem muaj lub sij hawm sam sim los mloog kuv thaum pib txog thaum xaus no thiab. Kuv tsis muaj dab tsi, kuv thov ua nej tsaug thiab foom ib lo lus zoo kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Ua tsaug ntau.